بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين آمين. ما فات من عمرك لا عوض له، وما حصل لك منه لا قيمة له. ما فات من عمرك, dhinèng bhârâng sè eppot. Ponapa bhârâng من عمرك, dhâri omorra sampèyan, لا عوض له, panèka tadâ' ghâghântèn. Panèka maujud له ka'dinto ma, وما حصل لك منه لا قيمة له. Bân dhinèng bhârâng sè hasèl ponapa ma لك ka'dinto sampèyan, منه dhâri omor, لا قيمة له, panèka tadâ' arghâ. Panèka maujud له ka'dinto ma. Panèka padâ kalabân dhâbu, الوقت كالسيف، إن لم تقطعه قطعك. Bâkto padâ kalabân peddhâng. Lamon ta' èpegghâ' bân sampèyan, maka maka bâkto sè megghâ' sampèyan. Dhâddhi, bâkto omor panèka, mènabi ampon eppot, ampon ta' bisa èghântè'è polè, sabâb ta' bisa èpanyorot. Bhidhâ kalabân kasèt. Mon kasèt èpanyorot bisa. Coba, apa? Èpanyandher, kan. Dhâddhi, panèka bân sè ampon hasèl dhâri omor sampèyan, tadâ' arghâna. Adâ' juwâllâ. Dhâddhi, adâ' arghâna artèna larang, tadâ' juwâllâ. Ta' èkennèng bellî kalabân pan-saponapan. Maka dhâri panèka, sopajâ ghuna'aghi bâktona dâ' ka bhârâng-bhârâng sè amanfaat kaangghuy neng akhèrat. Adhâbu Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, "الوقت يضيق عن المهمات، فكيف ينفق في الملهيات والمنكرات." Bâkto sempit dhâri bhârâng-bhârâng sè penting. Artèna bhârâng-bhârâng sè penting, bhârâng sè wajib, bhârâng sè sonnat, panèka tor kadhâng ta' cokop bâktona. Maka kadhi ponapa bâkto panèka èghuna'aghina dâ' ka bhârâng-bhârâng sè kalalayan, dâ' ka bhârâng-bhârâng sè kaloppa'an, otabâna bhârâng-bhârâng sè mongkar. Artèna, ta' sempat, jangankan èghuna'aghi dâ' ka bhârâng mongkar, jangankan èghuna'aghi dâ' ka bhârâng loppa, dâ' ka bhârâng in-maènan, èghuna'aghi dâ' ka bhârâng penting bâlâkkanan nèka ta' cokop. Dhâddhi, padâ remma sè ghi' èangghuy dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ta' penting, dâ' ka bhârâng-bhârâng sè, ponapa, kalalayan, kaloppa'an, otabâna bhârâng-bhârâng mongkar. Ulama lambâ' panèka palèng jâ-jâgâna dâ' ka bâkto. Sampè' èdhâbuwâghi dhâri Al-Habib Husain bin Tahir Mu'allifu, sè ngarang kètab Sulamut Taufik. Sè ngarang Sulamut Taufik panèka mènabi ampon bulân pasa, pottra-pottrana èpanggil. Èpanggil, padâ atanya dâ' ka pottra sè wa'-towa'an, sè nomer duwâ', sè nomer tello', ila akhirih. Atanya setiap para' pasa'an, ibadah apa sè èsiapaghi bâ'na kaangghuy bulân pasa? Bâdâ sè adhâbu, "Oh, maca Qur'an sakèyan juz, sabbhân arè, sabbhân malem." Bâdâ sè adhâbu sèttonga, maca shalawat. Bâdâ sè adhâbu sèttonga, maca panèka, maca panèka. Adhâbu Al-Habib Abana, sè adhikanan pottrana panèka, Al-Habib Husain bin Tahir, ya bagus. Enga' jârèya la. Bagus. Tapè, bâ'na jhâ' atanya dâ' ka apa sè èsiapaghi engko'. Dhâddhi atanya, "Èsiapaghi abâ' ponapa? Sè èsiapaghi abâ' kaangghuy bulân pasa ponapa?" Adhâbu, "Engko' ta' bisa nyèyapaghi. Antarana bulân pasa bân lowar pasa padâ full kabbhi adâ' la. Adâ' sakalè la. Dhâddhi ta' bisa èobâ." Dhâddhi jhâ' sakènga Malaèkat Azrail rabu ka engko', adhâbu, "Sampèyan ècabudhâ lagghu'." Engko' ta' bisa obâ, jhâ' lakar la rèya lakar. Dhâddhi, èghuna'aghi bâktona sadhâjâ dâ' ka bhârâng sè amanfaat, dâ' ka bhârâng sè ibadah. Imma wajib wa imma sunnat. Imma wajib wa imma sunnat. Imma wajib wa imma sunnat. Sebagian dari wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâdâ orèng sè bâktona panèka ta' nyèngghâ dâri duwâ' bhârâng. Imma wajib wa imma sunnat. Jadi, tadâ' pernah ngobâ sama sekali. Adâ'. Adâ' mubah. Hatta bhârâng sè mubah panèka dhâddhi sonnat. Tèdung sonnat karena kaangghuy niat anolongin kaangghuy ibadah, anolongin kaangghuy jâgâ malem, padâ kalabân asaor, anolongin kaangghuy apasa. Adhâ'âr kaangghuy ila akhirih. Sampè' èterrangngaghi jhughân kalabân kompoyya Sayyid Murtadha, kompoyya Al-Habib Husain bin Tahir, pengarang kitab Sulamut Taufik. Panèka neng è zamanna Al-Habib Husain bin Tahir, ghi' buruwân, kan, ghi' ta' sampè' 500 taon. Neng è Yaman panèka. Ponapa nyamana? Dhâlemma neng è Yaman. Astana neng è Masilih. Dhân kaulâ dâpa', alhamdulillah, dâ' ka astana Habib Husain bin Tahir, pengarang Sulamut Taufik. Dâpa' dhân kaulâ. Panèka zamanna Habib Husain bin Tahir, ghi' bhuru bâdâ beker. Ghi' bhuru bâdâ beker. Dhâddhi bâdâ orèng, termasuk minal muhibbin, muhibbinna Habib Husain bin Tahir, mellè. Arèya nyaman, atorraghi ka Habib Husain bin Tahir. Beker. Ampon, cabis dâ' ka Habib Husain bin Tahir. Mator dâ' ka Habib Husain, "Ya Sayyidil Habib, ka'dinto saè, ka'dinto jhâm beker. Jhâ' ka'dinto bisa èodi' pokol 3, ka'dinto bisa amonyè dhibi', krening-krening." Dhâddhi, umpamana, jâgâ pokol 3, jâgâ pokol saponapa, rè kan bisa. Dhâddhi, rè kèna Iyâ, nurèkan, ponapa? Èberri' kaghâmpangan, jhâ' toronna Habib Husain panèka lakar ta' osa pèkkèr, bhunten. Lakar ampon la tertata sadhâjâ bâktona ampon. Bilâ dâpa' ka bâktona, ghi pon bhungo, bilâ dâpa' ka bâktona, asarèn, bilâ dâpa' ka, panèka ampon. Yang panèka bisa, mon lakar orèng ampon istiqomah bisa. Ma' bisa, bisa. Ca'èpon sè Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu. È zaman Imam Ghazali tadâ' pèkkèr, bhunten. Adâ' pèkkèr, dhâbuna Imam Ghazali, orèng mon terro jâgâ malem, zaman samangkèn pon bâdâ pèkkèr ampon. Artèna jâgâ pan kol saponapa bhâi bisa èator. Pokok jhâ' lècèk. Dhâggi' mon ompamana pèkkèr odi', sarè-sarè. Patè'èn tèdung polè. Karena padâ bhâi nyamana panèka. Dhâddhi panèka, dhâbuna Imam Al-Ghazali, bisa jârèya jâgâ bâca apa bhâi. Kalabân sabâb pèkkèran. Dhâbuna Imam Ghazali panèka. Jârèya mesti maksod sabâb pèkkèran. Satèya bâdâ orèng entara jhâlânan pokol 2 malem, ajhânjhiyân kalabân katompa'na pokol 2 malem. Jârèya kan bis sakèng zaman mangkèn pokol 2 malem. Panèka orèng panèka tèdung pokol 12. Tapè panèka tako' ta' nyapo' dâ' ka pokol 2 malem. Pokol 1 ampon jâgâ. Ma' bisa panèka. 1.30 jâgâ. Dhâddhi sakejjhâ' panèka jâgâ, ta' bisa nyènnya' tèdung. Jâgâ. Tako' sampè' talèbât. Dhâddhi bisa. Hal ka'dinto bisa, ya kan. Dhâddhi, ponapa nyamana? Èyatorraghi dâ' ka Habib Husain bin Thohir, ka'dinto saè, dhâddhi, bi' panjhennengngan terro jâgâ pokol sekian, moter sekian. Coma, nah, panèka coma. Coma ca'èpon orèng sè ngatorè pèkkèr. Coma ka'dinto Sayyidi, ka'dinto kodhu èpakanè, èpoter. Ghi' zaman lambâ' tadâ' baterè. Tadâ' baterè. Dhâddhi panèka pèkkèr panèka poteran, èpoter. Sret, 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 èpoter. Pas cokop saponapa arè. Dhâddhi bilâ ollè saarè samalem poter, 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 poter polè. Oh iyâ, sabâ' jârèya la. Sabâ'. Ampon. Ollè samènggu sè ngatorè pèkkèr panèka acabis polè dâ' ka Habib Husain bin Thohir. Èabâsaghi, ternyata pèkkèr panèka pagghun bâdâ neng è tempat sè partama ka'issa'. Sabâ' jârèya neng è attas mèja jârèya, sabâ' è attas mèja. Èsabâ', ètengghu, ternyata pèkkèrra matè. Matè pèkkèrra. Dhâddhi pas mator dâ' ka Habib Husain bin Thohir, "Sayyidi, pèkkèr ka'dissa' ma' matè, Sayyidi. Kan abdhina pon marè mator dâ' ajunan, mon terro odi'â èpoter, èpakanè, èpoter." Dhâddhi ka'dinto, bilâ bi' ta' èpoter ghi' matè, Sayyidi. Apa jâwâb Sayyidina Habib Husain bin Thohir Al-Kharid? Adhâbu, "Bâjâ apa engko' sempet moter?" Nah, ka'dinto. Sampè' moter panèka ta' sempat, adâ' ampon. Bâktona ta' adâ' sama sakalè, adâ' ampon. Dhâddhi sadhâjâ ampon tertata ampon. Sampè' ka moter pèkkèr, ta' sempat sè moter. Dhâddhi, masya Allah. Arè lambâ' panèka. Sampè', masya Allah, rè kèng nabi carèta-carèta ghi panèka, mon polana carèta bhâreng orèng-orèng sè tèngghi-tèngghi, tèngghi pangkat rè kèng. Dan kaulâ serrèng, serrèng, serrèng ngoca'aghi. Bhâreng-bhâreng sè tèngghi pangkat jârèya ta' kèra dhugghâ abâ'. Tapè panèka kan acarèta panèka nomer sèttong, "Bidzikri sholihin tanzilur rahmah." Kalabân nyebbhut orèng sholeh, toron rahmat. Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ cinta, lebur, senneng dâ' ka orèng sholeh panèka. Sanajjhân abâ' ta' dâpa', ta' dhugghâ. Acarèta jârèya ma' padâ bân sè dâpa'. Iyâ, enjâ' ko' lakar la ta' dâpa', lakar ngakonè ko' lakar. Sakèng tapè ko' lebur, senneng, cinta. Pola kalabân kasennengngan, kalabân kacintaan, ghu'-agghu' èpapolong bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka. Panèka èsto lakar lamon ta' kèng karana cinta, ta' kèng karana èsto, ta' kèra nyebbhut, punten. Ta' kèng karana lebur, ta' kèra nyebbhut. Dhâddhi lambâ' panèka, apa namanya, mana? Amassa'. Amassa' panèka. Dhân-bâdhân. Pokokna la massa', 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 massa'. Dhâddhi, orèng-orèng sè tor kadhâng amassa' dhibi', tor kadhâng rèkana, apa-apa, bâdâ orèng sè ta' èmassa'aghi bân rajina, tor kadhâng bâdâ sè lakar orèng ta' raji. Panèka, sè ghi' mellè apa-lapa, sè ghi' ngocèk apa-lapa, sè, adhu, ajâ ta' buwâng-buwâng bâkto jârèya. Dhâddhi, la, sederhana pokokna, la. Dhâddhi, dhâri dhâkana dâ' ka bâkto. Bân panèka jhughân ècontowaghi kalabân sahabat. Sahabat. Bâdâ sèttong sahabat panèka teppa'na neng paperrangan. Negghu' korma neng è astana. Dhâddhi panèka adhâ'âr korma. Adhâ'âr korma. Oh, ta' ghellem rè-marè korma rè ajâ, pon. Engko' la satèya rè la perrang, la, ya, sowarghâ ya bâdâ è adâ'ân. Dhâddhi panèka akhèrra pas èbuwâng èontallaghi anona. Kormana. Dianggep aganggu adhâ'âr korma panèka. Panèka padahal kèng karo korma pèra'. Padahal karo korma kan saponapa ada, palèng 2 mennit, 3 mennit. Dibuwâng langsung perrang, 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 sampai akhir sampai sèdhâ ongghu. Sampai berhasil ongghu, ponapa sè ècita-citaè, ponapa nyamana? Ponapa, terro matè syahid. Mènabi bhâdhân kaulâ ngoladhi dâ' ka carètana ulama-ulama lambâ'. Luar biasa. Ghi' pagghun èkacarèta, sanajjhân ta' dhugghâ bâ', pagghun èkacarèta. Karena lebur, karena lebur bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Senneng. Senneng dâ' ka orèng shaleh. Ponapa nyamana? "Uhibbus shalihina wa lastu minhum." Dâ' remma? "Asa an akuna bidzalika min an anala syafa'ah. Wa ubghidu man bidha'atuhul ma'asi wa in kunna sawa'an fil bidha'ah." Asa an anala bihim syafa'ah. Kaulâ senneng dâ' ka orèng shaleh. Padahal kaulâ bâdâ orèng shaleh, adâ' jhâu panèka, jhâu antarana somor bân langngè' kapèng pètto'. Jhâu. Tapè pola-pola ollè syafa'at. Wa akrahu man bidha'atuhul ma'asi, bhâdhân kaulâ ta' senneng dâ' ka orèng sè dhusa sè, wa in kunna fi sawa'in fil bidha'ah. Sanajjhân bhâdhân kaulâ padâ. Dhâddhi panèka mènabi orèng lambâ', lambâ' panèka, Masya Allah, sampè' bâdâ sabâgiyân dâri para auliya, bâdâ sabâgiyân dâri para ulama sè ta' aghâdhuwi rajhi. Panèka dâri ta' sempat. Dhâddhi rèkèna pon, "Adhu, ma' mèkkèrè ko' sè abinè, jhâ' rèng ta' sibuk, yâ." Akadhi Imam An-Nawawi. Imam Nawawi panèka omorra ta' patè seppo, bhunten. Tapè bâktona, adhu, èghuna'aghi sadhâjâna. Sampè' èdhâbuwâghi, èriwayataghi, Lamon asarèn, coma asarèn toju' sakejjhâ' talèyar sapanèka. Sabâgiyân dhâri para ulama-ulama lambâ' bâdâ sè ècarèta'aghi 40 taon ta' toman nyabâ' lambhungnga ka pasarènna. Panèka. È ka'emma mon samangkèn, ghi' pagghun èkacarèta panèka, pagghun èkacarèta. Sanajjhân la ta' dhugghâ abâ'. Ngakonè abâ' jhâ' la karna ta' dhugghâ. Tapè panèka ghân ècarèta'aghina panèka tanzilur rahmah, toron rahmat. Dhâddhi pas bisa, "Adhu, è dimma abâ' rè adâ'-adâ'." Dhâddhi pas bisa ta' ngakonè. È dimma abâ', kèng karo pèra' lakona tèdung, maèn, bân samacem. Dhâddhi lambâ' panèka bâdâ sè sampè' 40 taon ta' toman asarè, ta' toman nyabâ' lambhungnga dâ' ka pasarènan. Dhâddhi mon asarèn, asarèn toju'. Asarèn nyèr-talèyar ka'dissa' sakejjhâ'. Dak, dak, dak. Jâgâ, bân. Bân ta' osa lambâ', bhunten. È zaman ghi' buruwân panèka, sekitar 70 taon ka samangkèn. Syaikhona Ismail, ghuru bhâdhân kaulâ, Ismail. Panèka è bâktona zaman ngajhi, saarè samalem, sarèna antarana satengnga jam ka sajjhâm. Salama 5 taon. Dhâri pokol 11 ka pokol 12. Sabellunna dhuhur. Lastarè panèka ta' sarèn polè, bhunten, sampè' ka lagghu'na. Sampè' ca'èpon, sampè' engko' jârèya lemma. Sampè' cè' lemmana. Tapè mon bhâdhân engko' lemma, tapè mon akal engko' ta' lemma. Mala sajân bhâghus, sajân cemerlang, sajân ila akhiri. Mangkana bâdâ neng bhunten panèka, tatangghâ bhâdhân kaulâ. Panèka ècapo' panyakèt. Ècapo' panyakèt, ta' bisa ngèdhâ tèdung. Entar dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sampè' 3 bulân ta' tèdung, ta' ngèdhâ. Dhâddhi 3 bulân sampè' pan-bârâmpan bulân ta' ngèdhâ. Sampè' dhâri terro tèdungnga, sampè' ngontal pil, mellè pil sampè' dhâ. Dhâddhi bhâdhân kaulâ atanya dâ' ka tatangghâ panèka, "Bâ'na ta' tèdung jârèya, ta' merrè ka bâ'na, yâ?" Artèna ta' sakè', ta'? "Bhunten, alhamdulillah. Ta' sakè'. Ta' sakè' kapèlengngan, ta' dâ' remma, ta' dâ'." Dhâddhi bhâdhân kaulâ ngoca', "Abuh, jârèya bânnè panyakèt jârèya." "Ponapa kènto?" "Jârèya paparèng jârèya. Paparèng bân pas bisa sehat bân samacem, bisa ta' ngèdhâ bân samacem." "Ghu ta' rèng ka'dinto, na, jâ." Ta' rèng ka'dinto, na, jâ. Ka'dinto dâ' remma. Sakènto sanajjhân abdhina ta' ngèdhâ tèdung. Ghu pas èghibâ abhâjâng, jhâ' bhunten èko. Ya Allah, dhâdhân padâna bhâjâna bânnya'. Ta' bisa tèdung, ta' ngèdhâ tèdung. Sampè' 3 bulân, sampè'. Tapè ghi' pagghun. Wala maca Qur'an, wala apa-apa. Cè' bhunten kaulâ, jârèya bânnè panyakèt, jârèya paparèng. Cè' rèng ta' sakè' bhunten. Samangkèn ampon adhingghâl. Adhingghâl dhunnya ampon. Kompoyya bâdâ è compo', è pamondhuk, neng è compo'. Dhâddhi panèka kan sampè' 4 bulân, 5 bulân, mon tèdung panèka sakejjhâ'. Pas dhân kaulâ bâdâ polè andi' jhughâ keluarga, famili panèka. Malarat asarèn. Sampè' ponapa nyamana, mènta ka dokter, mellè pil, sè terro bisa asarèn. Dhâddhi panèka, masyaallah, ulama lambâ' panèka sadhâjâ ghunèngnga èghuna'aghi dâ' ka. Sampè' bâdâ sè ngarang kètab panèka tentang rajâna, arghâna bâkto, bahwa bâkto panèka tadâ' juwâlla, tadâ' arghâna, tadâ' pan-ponapan. Qimatuz zaman. Dhâddhi panèka sampè' ngarang kètab panèka. Pas èterrangaghi neng è dâlem ulama-ulama sè molaè lambâ'-lambâ' sè aghuna'aghi bâktona dâ' ka bhârâng-bhârâng sè manfaat-manfaat terros. Bahkan, bhâdhân kaulâ, neng è saponapa taon sè ampon kaadâ' lambâ'. Panèka bhâdhân kaulâ entar ka Podai, dâpa' ka Podai bhâdhân kaulâ aziarah dâ' ka Wiro Akromo, Sunan Belingih. Sunan Belingih panèka Wiro Akromo. Sunan Nyemplong panèka Wiro Broto. Panèka jhâjhuluk. Mon aslina asmana As-Sayyid Abdurrahman. Panèka sè Sunan Belingih. Sunan Nyemplong As-Sayyid Abdurrahim. Dhâddhi panèka wali min auliya. Zaman lambâ' kan lakar sapanèka rè kan. Èjhâjhulukin Wiro Akromo, Wiro Broto, jhulukin ponapa rè kan. Ponapa polè? Bâdâ sè èjhâjhulukin, tapè sayyid jhughâ. Èjhâjhulukin. Pasèra, ghi? Termasuk orang nasional jhughâ panèka. Dhâddhi panèka bhâdhân kaulâ teppa'na aziarah dâ' ka'dissa', marè tahlil, marè ponapa, pas, ponapa nyamana, èyatorra longghu bân juru koncèna. Pas juru koncèna panèka makalowar pettè dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ka'dinto, Kèyaè, dhâdhinggâllâna Sunan Belingih, Sunan Wiro Akromo. Bukka'. Ka'dinto ta' sakabbhiyânna orèng nèngghu bhunten, artèna khusus hawas, kan. Di bhâdhân kaulâ kan sè entar dâ' ka'dissa' pas pakalowar. Pakalowar. Pakalowar sareng bhâdhân kaulâ pakalowar. È antarana bâdâ kètab. Tapè kètab panèka bânnè dâlubâng. Bânnè sapanèka. Kètab panèka. Kètab panèka dâri pappana, ponapa? Anona Trebung Ta'al panèka. Anona pappana Trebung. Dhâddhi panèka, ghân sapanèka rè kan. La ghân sapanèka. Ètampè, tampè, tampè. Tapè kètab panèka tolèsanna bânnè tolèsan Arab. Tolèsan ana' caraka ka'dissa'. Ka'dinto kètab ka'dinto cobâ'ân kayaknya. Pas bâdâ panèka jhughâ è antarana bâjâ. Bâjâna panèka cobâ'ân. Pas è antarana bâdâ bhârâng padâ kalabân roko', padâ kalabân HP panèka. Padâ kalabân HP panèka, lembu'. Dhâddhi kèna è bâbâ panèka kaju sèrap, tapè è attassa panèka kapas. Kapas. Bhâdhân kaulâ atanya, "Nèka napa nèka, jhâ' bhâdhân kaulâ?" Padâ bân panèka, padâ bân HP panèka. Kènè'an sakonè', padâ bân roko' ka'issa'. Ka'dinto jhâ' pon kèyaè, bhântalla Sunan Belingih. Sunan Belingih ka'dinto manabi asarèn, ta' toman asarèn biyasa. Dhâddhi coma asarèn toju' alèngghi. Dhâddhi ka'dinto coma bâdâ dhâmpar, ka'dinto, dhâddhi ka'dinto bhântalla cangkem. Bânnè bhântalla cèthak. Dhâddhi ka'dinto toju' sakejjhâ', talèyèr sakejjhâ'. Pon marè, pon. Masya Allah. Hebat, hebat. Dhâddhi panèka, Masya Allah. Neng kitab Ihya bânnya' carèta-carèta sè akadhi panèka. Sampè' luar biasa, sampè' para, apa? Para ta' maso' akal, rè, kan. Carèta-carèta sè kadhi panèka. Bâdâ carètana orèng sè saarè samalem wudu ongghu wudu sèttong. Berarti saarè samalem panèka ta' bhâtal wudun. Dhâddhi, ta' mèkkèrè sè asennè otabâ atènjhâ, akento' bâlâ karana kan bhunten. Nèng saarè samalem. Bâdâ sè carètana sampè' 3 arè. Bâdâ carètana sampè' samènggu. Samènggu ta' sarèn. Mon samangkèn, yâ, rèng sakejjhâ' ka jeddhing ampon, sakejjhâ' ka jeddhing ampon, sakejjhâ' ka jeddhing. Dhâddhi, maka dhâri ka'dinto, èdhâbuwâghi neng ka'dinto, "Ma fata min umrika la iwada lahu." Bhârâng sè ampon eppot dhâri omor sampèyan, adâ' ta' bisa èghântè'è. Sè ampon èlang, èlang. Bân sè ampon hasèl, panèka tadâ' arghâna. Ta' bisa èbelli neng ka'imma bisaos. Coma sè palèng kasta bagi orèng neng akhèrat, èngghi panèka "Ma marra syai'un ahzana 'alal 'abdil mu'min min sa'atin lam yadzkur ismallaha fiha." Bagi neng akhèrat, orèng sè palèng kasta karna ta' èlakonè ibadah, èngghi panèka, neng sèttong sa'at orèng panèka ta' enga', ta' adzikir ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, èlang kosong. Sè palèng cè', ponapa? Cè' ètarèmana kalabân akal. Bân ta' bisa ètola'. Artèna sadhâjâna ampon la padâ ngakonè panèka. Tapè, sanajjân ngakonè, èngghi mon sè ta' muwaffaq ghi pagghun. Ta' bisa, bhunten. Pagghun ta' muwaffaq. Sè palèng ètarèma sareng akal bahwa orèng alako ibadah, orèng alako ibadah panèka berrâ' bân lesso. Lesso berrâ'. Dhâddhi, pokol 2 malem jâgâ, èntar ka jeddhing, berrâ' lesso, ta' nyaman. Kan nyamanan tèdung. Abhâjâng, apasa, ila akhirih, panèka berrâ'. Coma, kaberrâ'ân panèka, sanajjân berrâ'â dâ' remma bhâi, sè ampon kalèbât ampon èlang. Dhâddhi berrâ', lakonè berrâ', tapè manabi ampon marè ampon. Èlang ampon. Lah, sedangkan ghânjhârânna panèka paghi' rajâ ta' èlang. Adapun dhusa, maka panèka nyaman bân senneng. Bân panèka, dhusa panèka nyaman bân senneng bilâ ampon kalèbât jhughâ èlang. Adâ' ampon, èlang. Sedangkan adzabbhâ, sedangkan sèksana paghi' neng akhèrat pagghun ta' èlang bân pan-bârâmpan èbu taon. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Na'udzubillah, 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 sakèng panèka sakèng conto, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, orèng azina. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Orèng azina palèng sennengnga bârâmpa mennit. Ta' kèra sampè' sajjhâm. Bilâ ampon marè, marè, èlang. Kasennengnganna jhughân adâ' èlang, kanyamananna èlang jhughân. Tapè, sèksana pagghun ta' èlang neng akhèrat pan bârâmpan èbu taon. Dhâddhi, lamon ompamana berrâ' ngalakonè ibadah, ngalakonè ponapa, jâ-kajâ. Panèka sè èmaksod kalabân dhâbuna Allah Ta'ala, "Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih." "Ya ayyuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Ya ayyuhal insan, he manossa, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih." Bâ'na jârèya paya, berrâ', lesso, entar dâ' ka Pangèranna bâ'na, ila rabbika. Kadhan, kalabân kapaya'an, kalessowan, berrâ', ta' nyaman. Tapè akhèrra famulaqihi. Maka bâ'na jârèya bhâkal apangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka, "Ya ayyuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi." Èterrangaghi dâlem sèttong hadis bahwa paghi' yu'ta bi an'ami rajulin kana fid dunya. Èpadâteng paghi' neng akhèrat kalabân orèng sè palèng senneng neng è dhunnya. Saomorra senneng, tadâ' ta' senneng sama sakalè. Tapè orèng panèka ta' iman. Èsèksa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka naraka. Pas ècabut, pas ètanya'aghi, "Bâ' pernaa bâ'na senneng sakejjhâ' neng è dhunnya?" Mator, "Sobung ta' pernah." Padahal panèka senneng ampon pan bârâmpan polo taon neng è dhunnya. Dhâddhi èlang sadhâjâna pon. Pas tsumma yu'ta bi ab'asi rajulin kana fid dunya, èpadâteng kalabân orèng sè palèng malarat. Palèng berrâ', palèng malarat, palèng ila akhirih. Tapè orèng panèka ibadah bân, Masya Allah, rèkan. Èpadâteng neng akhèrat, "Bâ' pernaa bâ'na?" Èpamaso' dâ' ka sowarghâ, ètanya'è bân Allah Ta'ala, "Bâ' pernaa bâ'na malarat senneng?" "Ta' pernah, bhunten." Dhâddhi panèka èparèngè kamusibaan, kaberrâ'ân, bân samacemma, sabbhâr, tapè terros aibadah. Lamon èparèngè kaberrâ'ân bân samacemma, na'udzubillah, adhu, pas ta' aibadah, panèka ènyamaè khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Rogi neng è dhunnya bân neng akhèrat. Neng è dhunnya malarat, neng akhèrat malarat. Bâdâ orèng kafir ngarè'. Orèng kafir panèka ngarè'. È zaman sahabat, pas katemmo bân Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali panèka nompa' jhârân. Pas abâlâ ka Sayyidina Ali, "He, Ali, apa? Ca'èpon sampèyan, dhunnya panèka sowarghâna orèng kafir, tahanna orèng mukmin. Tapè ghulâ nèka ma' ngarè' malarat ila akhirih, sampèyan nompa' jhârân bân samacem ila akhirih." Dhâbu Sayyidina Ali, "Ajâriyâ ètèmbhâng bân paghi' neng akhèrat. Bâ'na paghi' neng akhèrat, mon bâ'na kafir kan jungsara'an polè, nah. Dhâddhi satèya sowarghâna bâ'na. Masa'? Iyâ. Sedangkan engko' paghi' neng akhèrat senneng satèya dhâddhi sijnona, dhâddhi tahanna. Panèka. Panèka, cè' pon senneng ka'dinto. Bâdâ sèttong orèng apangghi bân Sayyidina Amir bin Abdillah bin Qais. Sayyidina Amir bin Abdillah bin Qais panèka amangkadhâ ka Jum'at, asholat Jum'at. Pas orèng panèka mator ka Sayyidina Amir, "Qif hatta ukallimaka." Mangkèn kedhek dhimèn, kaulâ tor-mator ka panjhennengngan. Ambu rèken, neng-enneng ghâllu, tor-mator ka panjhennengngan. Adhâbu Amir bin Abdullah, "Laula anni ubadiru lawaqaftu laka." Adhâbu, "Engko' dhântè' bâ'na jârèya, jhâ' engko' arè ngejjher bâkto. Jhâ' sakèng engko' ta' ngejjher bâkto, engko' neng-enneng è dinna'." Dhâddhi ka'dinto, masyaallah. Qala lahu, "Wa ma tubadiru?" Qala, "Ubadiru khuruja ruhi." Ètanya'in polè, "Ngejjher bâkto napa sampèyan nèka?" Adhâbu, "Engko' ngejjher bâkto tako' sampè' kalowar tang erroh. Tako' sampè' matè." Insyaallah. Wa qala Al-Hasanul Basri radhiyallahu anhu, "Adraktu aqwaman kanu ala sa'atihim ashfaqa minkum ala dananirikum wa darahimikum. Yaqulu kama la yakhruju dinaran wa la dirhaman illa fima ya'udu alaihi naf'uhu, fakadzalika la yuhibbuna an takhruja sa'atun min a'marihim illa fima ya'udu alaihim naf'uhu." Jhughân panèka, bânnya' panèka, è bâbâ panèka, sampè' ghân bâbâ panèka carèta-carèta. Jhughân èterrangaghi dhâri Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi. Sayyidina Ma'ruf Al-Karkhi asholadhâ. Asholadhâ panèka maso' dâ' ka masjid. Pas nemmo orèng kasorang. Adhâbu, "Ayo abhâjâng. Bhâjâng dhuhur." Mator sè kasorang panèka, "Ya Sayyidi, ka'dinto mènabi ajunan kasokanna dhântè', dhâddhi sajjhâm aghi' kodhu bânnya' orèng jemaah sè asholat dhâri kan bânnya'." Adhâbu, "Engko' adhântè' sajjhâm aghi'. Rèken bi' bâ'na engko' èsangghu engko' andi' tang nyabâ, emba engko' matè satèya." Dhâddhi, masyaallah. Dhâddhi panèka, carèta-carèta kadhi panèka, "Bi dzikris shalihin tanzilur rahmat." Mon èkoca' sampèyan saprèpèt, adhu, èngghi ta' saprèpèt la kanan bhuntenan. Tapè, kan acarèta panèka kan kèng senneng. Mon ta' senneng, ta' kèra acarèta. Pola kalabân kasennengngan, "Alhaqna bihim dzurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Pola èsosolaghi bân Allah Ta'ala. "Ma ahbabtu syai'an illa kuntu lahu 'abdan wa huwa la yuhibbu an takuna li ghairihi 'abda." Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. فصل: والربا حرام وإنما يكون في الذهب والفضة والمطعومات. Dhinèng panèka fasal, war riba, bân dhinèng riba, haramun, panèka haram. Wa innama yakunu fidh dhahabi wal fiddah wal mat'umat. War riba, bân dhinèng riba, haramun, panèka haram. Wa innama yakunu, bân angèng pastèna bâdâ ponapa riba, fidh dhahabi, panèka è dhâlem emmas, wal fiddati, bân sarakah, wal mat'umati, bân bânnya'-bânnya' dhâ'ârân. Riba panèka Panèka èbahas sareng bhâdhân kaulâ ghi' bhuru neng bâkto pangajiyân Ahad. Bhârâng panèka bâdâ duwâ' macem. Sèttong ènyamaè robawi, sèttong ènyamaè ghairu robawi. Sè robawi èngghi panèka bhârâng sè bisa dhâddhi ghâggâr ka riba lamon lopot carana ajhuwâl bellè. Panèka ènyamaè robawi. Salaènna dhâri panèka ghairu robawi. Dhâddhi ta' bisa dâ' ka dhâddhi riba lamon èjhuwâl. Sè robawi panèka bâdâ lèma' macem. Sè lèma' macem panèka mon èrèngkes dhâddhi duwâ'. Sèttong an-naqd, apa nyamana, ponapa? Naqd, arghâ, ya kan? Arghâ panèka bâdâ duwâ', sèttong emmas dinar, duwâ' dirham, salaka. Sampè' zaman samangkèn jhughân panèka pagghun terjadi di emmas bân salaka, dinar bân dirham. Dhâddhi, saompamana tadâ' dinar bân dirham, maka panèka ampon ghâggâr. Dhâddhi, maka dhâri panèka, pèssè kertas panèka ta' èpadâ'aghi kalabân emmas salaka. Dhâri sèttong sisi, dhâri sèttong sisi èpadâ'aghi kalabân emmas bân salaka. Dhâddhi, panèka bâdâ robawi. Pas sè nomer duwâ', mat'umat, bhârâng dhâ'ârân. Dhâ'ârân panèka bâdâ tello' macem. Sèttong ma qusida litaqawwut, bhârâng sè èsajjhâ kaangghuy makanan poko'. Bherrâs, jhâghung, ghândhum, pelotan, panèka makanan poko'. Pas sè nomer duwâ', ma qusida litafakkuh, bhârâng sè èdhâ'âr karana buah-buahan. Dhâddhi, apel, kadhungdhung, pao, ila akhirih, buah-buahan. Pas sè nomer tello', ma qusida litadawi, bhârâng sè èsajjhâ kaangghuy panyempurna'an tongghâlla pa-palappa. Panèka sadhâjâna ènyamaè robawi. Lamon ompamana ajhuwâl panèka, èjhuwâl padâ kalabân bhârângnga, emmas èjhuwâl padâ kalabân emmassa, salaka padâ salakana, maka panèka bâdâ tello' syarat. Èngghi panèka sè èdhâbuwâghi, "Wa la yajuzu bai'udz dzahabi bidz-dzahabi wa lal fiddah kadzalik illa mutamatsilan." Bân ta' kèngèng ponapa ajhuwâl emmas kalabân emmas, bân bhunten jhughân salaka akadhi ka'dhissa' artèna kalabân salaka, illa mutamatsilan, kajhâbhâli kodhu padâ. Dhâddhi mon sagram kodhu padâ sagram, mon sakilo kodhu padâ sakilo. Naqdan kalabân kontan. Dhâddhi lamon ompamana ètèmpowèn, ajhuwâl emmas kalabân emmas, sèttongnga èbâghi samangkèn, sè sèttongnga èbâghi lagghu', maka panèka ghâggâr ka riba. Pas sè nomer tello' kodhu tanpa jhulu, kodhu langsung èpadhâteng bhârângnga neng è tempat. Dhâddhi panèka jhughân bâdâ tello'an, halan yadan biyadin panèka sè maksod. "Wa la bai'u mabta'ahu hatta yaqbidahu." Ya, panèka salaènna dhâri syarat jual beli sè ampon biyasa, dhâddhi kodhu bhârâng sè kala' manfaat, kodhu bhârâng sè bânnè bhârâng najis ila akhirih, kodhu bhârâng sè bisa èpasra'aghi. Salaèn dhâri panèka, panèka ètambâi tello' syarat. èngghi panèka kodhu mutamatsil, kodhu padâ, kodhu kontan, kodhu tanpa julu istilahna, ponapa? Kodhu langsung bâdâ bhârângnga neng è majlisul aqdi. Dhâddhi, saompamana kontan, tapè ta' langsung èpadâteng bhârângnga. Dhâddhi, ajhuwâl emmas kalabân emmas, tapè panèka pas ghi'-dhâggi' asar sè èbâghiyâ. Maka panèka dhâddhi ghâgghâr ka riba. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Allah Ta'ala ngaromaghi dâ' ka, ngalalaghi dâ' ka jual beli bân ngaromaghi dâ' ka riba. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab.